А что такое мирное шествие? Мы люди! Будьте благоразумны! Если у вас возникли вопросы по трудоустройству, еще какие-то есть вопросы, пожалуйста, обращайтесь в городской исполнительный комитет. А там кто там с собой разговаривать будет? Там обгородили уже, как Ленина обгородили. Для чего обгородили? Чтоб я не мог зайти сказать. Я не нарушаю. Это мое право бороться. Право мое. Ми чуємо, як натовп незадоволених на акції недармоєдов у Пінську скандує ганьба керівнику місцевої міліції. Дорогі громадяни, ще раз повторюю. Пожалуйста, прошу розійтись. Дана акція не санкціонована. Что вы здесь находитесь? Я вас вчера сказал, что не трогать людей, пусть люди собираются. Или он не для вас сказал? Вы нарушаете закон. Вы можете быть привлечены к административной ответственности. Это вы нарушаете закон, а не мы. На площі Леніна у городі Пінську з'явилася міліція. Керівник городської міліції попередив мітинговців об тим, що їх чекає покарання за уділ у несанкціонованому мітингу. І міліція сходить.